shvngbe kaq svng pà mvrá. Yalvbán nø kàngpè Yesu zø̀nná mì nal mèpvng vchuq lvbán wa we nal svng tuq ráshà we íe. Akvt dvroq gvray, gvray jejú kaq svng oqà wàí. Yalvbán taq shvlunlv́m gvray mòngkà cìrì nø tiqtut Dvzv́r 15 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 22 ciq kèní 29 ciq. Vní tut Dvtan kàru 20 tut 10 ciq kèní 14 ciq, 22 ciq kèní 23 ciq hø. Vshø̀m tut Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 23 ciq kèní 29 ciq hø taq shvlv́m wàí. Kàngpè Yesu nø nøngmaq svng rvtøq vrv̄m chutchv́ng bv̀nlì wae wa we kaq go taq kèní dvshvt mvyǿnge. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq dèni rø du we mòngkà tiqtut nvng vní tut taq røbø̀ng 12 wa we nø gvzá vchvk we svng yv́ng lúnshìe. Kàgvp anglí taq Yaku dvcì dvgø̀ng 12 pv̀n svng gvrayò vsvng wa nø rvcà ngòe. Yohaní yà ngò we dvtan kàru taq wamà gùlhøm nø gvzà yv́ng nø vhv́ng we bagø̀m wv́ng vl nø bv́ngkà 12 chøt v̄le. Bv́ngkà 12 chøt taq nø muqlàng dvzv́r 12 gø rìme. Israel dvcì cèrì 12 dvgø̀ng bø̀ngrì gø wel mvdv̀mø vrūshaq íe. Kàngpè Yesu muqlàng kaq rvlv̀ngá mì mèpvng dvzv́r Piter shø̀rshú wáshì nø coqcv́n 12 gǿ taqkèní Israel dvcì dvgø̀ng svng gvrayò vsvng wa nø tvrà shø̀rshú wáshì bǿì. Wedøni tiqdvchá shvngø̀mré mvshv́r nv̀mlat pv́ngshì we rvtø̀ taqkèní coqcv́n 12 gǿí tvrà shø̀r øp kv́nglv́m ana pawa zíòe. Shvngø̀mré nvng ceng we vchvk we kàcè rvtlv́m í we rvtø̀ taq dvzv́r pèla 12 gǿ døp kø̀m nø kàcè rvtnòe. Yerusalemø vrashì we zùpòng taq coqcv́nrì køpkø̀m nø kàcè rvtnò we dang svng cv̀n dø we shvngø̀mré mvshv́r køp taq coqcv́nrì køpkø̀m nø kàcè dvgiqòe. Moshi dvrá taq vl dø rvmø̀là tūng mvcv̀nnøng nìnø namaqí gø̀nshaq mèlúnnøng wa nø vtvng kèní vzø̀ng nø dvrà ke bǿì nìnø kaq yalòng svng dvtøp mò dv́ngí shvngø̀mré shaqré shaqtvngrì rvcà ngò dvzv́rò nø wv́ngzàrì kaq kàru shvriòe. Wedøni tiqdvchá Katolik shvngø̀mré mè taq munggan køp tiqpv̀n wa í we kv́mnøt tvrà dang cv́n dvgø̀mlv́m dvrá noqngø̀mlv́m dang vbúng nø shvngø̀mré shvngbe nøt nøtkǿm nø vráshì we íe. Munggan vsvng ka shvngø̀mré mvdò vrv̀m mvshv́r kàru svng yà ngò dvgvp Katolik shvngø̀mré mè dv́ngte vbvtte we yv̀ng we shvngø̀mré mungdàn vzúyaq mvdò vrv̀m taq mvyv́ngshì. Wervt shvngø̀mré svng vcvt dvzv́l mvyǿ rvt tìn gvyaq mvyǿ rvt dvki vrè we dvløtlv́m angpv́npv̀n nø vzv̀ng kèní dèni høq íe. Shvngø̀mré mè vdòng taq tá mvwv́mshìlv́m kàri vtù vrè we gvyaqlv́m vmanglv́m angpv́npv̀n vhǿmshì dø tiqdvchá rvtøq vrv́m taq vlv́m wa íe. Vmanglv́m mví. Wervt akvt dø dvløtlv́m angpv́npv̀n vhǿmshì yv́ng kèní lutshìlv́m ngàng døng we dang nø vsvng ngò nònggùn taqkèní mví wa we dang yv́ng lúnshìe. Inìnø kapv̀n rvt í má wa nìnø kàngpè Yesu angí zì we jejú gø̀mpaq dvkv́mkà taqkèní dèni dìyaq høq ngàng døng we íe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. We jejú gø̀mpaq rì nø tiq gvrayò døngman we mòngkà, vní shànshér pvlàcè, vshø̀m Yesu angí ni rvgaq yabvn vle høq ngà nø namaq nvng tiqdø vlv́m íe wa we dvkv́mkà rvt íe wa nø kv́m íe. Munggan vsvng rì cv́n dvgø̀mlv́m mvl nìgø dvshvtkà mvtā we ínìgø kàngpè Yesuí shvngøt we mòngkà nø kadvgvp ínìgø døngmane jò we dang íe. Jejú gø̀mpaq lúnshìe, cúnshì we dang íe. We døngman we dang svng mvshùng rvt vtù vrè rvt tìn gvyaqlv́m vmanglv́m vhǿmshìe. Zadaní dvløt we dang svng vhǿmìe wa lòng svng vná mvdá. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng ma nøngmaq kvdv́ngte shaqcv̀m nø mvkø̀m zøp we ínìgø shànshér pvlàcèí shvdǿm nø tvrà èshvrshà rvt shvngø̀mré mèí nø munggan vsvng vrv̀m svng tvrà shvr lúnlv́m gá long dú nìe. Nøngmaq kv́m mì we rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m dvpvt shànshér pvlacèí shvdǿm nø tvrà màmànlv́m rvtø̀ vrv̀m taq dvshvt dvtú we íe. Shì yv́ng kèní jórv́m mì nø zunv́m mì we kàngpè Yesuò ngùr dvgùng svng vlǿmshàí kv́m mì nø tìn gvyaq we màhømlv́m dvshvt mvhøt long nvng dvki vrè we nøt cv̀mlv́m pv̀n vrv́m svng tø̀nzv́n lúnlv́m nv̀nggùn kùngà zíshú vl we svng vlǿmshàí døngman we nvng shóngnøt vl we tvrà taq shànshér pvlacè v̄le wa nø kv́mlv́m wàí. Kàngpè Yesu nvng nøngmaq gǿ vrv̀mò shànshér pvlacè nø cø̀mcvp mòngzø̀llv́m svng vtō lún nø rì ílv́m kàngpè nvng mvngūshàì wvng dvshvt we mòngkà yayv́ng na lòe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv́m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.